Rhuban Glas y gwartheg godro. Y dosbarth am y fuwch laeth ore Sioe Genedlaethol Cymru 2016. A Tom, mae buchod, mae llaeth yn nhw ac i gerdded efo'r gwres fawr a bob peth. Mae dipyn o fuchod o'n blaen ni. Fi'n cytuno ti'n llwyr dau, dwi'n credu na'r pen llanw. Hon ni gyd yn anelu amdani fel arddangoswyr. Mae'r safon yn aruthrol o uchel mae eleni. Dwi'n credu bod y sioe yma gyda'r sioe haf gorau sy'n Ewrop bellach. Yn y byd, Tom, yn y byd. A pan bod ti'n ennill fan hyn, mae fe'n golygu rhywbeth heddi. Ydy. Wel, mae fan hyn, mae'r beirniad John Gribben, wrth gwrs, mae wedi anghofio mwy na, mae llawer wedi dysgu y bod ti gwartheg godro. Fe a'i dad o'i flaen o, diweddar David Gribben. Mi o'r rhain yn gofalu am fuches y Showerings. Do. Pennaeth Baby Sham. Hollol. Ynde? Do, hollol. Ac oedd y Baby Sham o wartheg efo nhw fyd yn dweud. Wel, oedd cwbl yn... Gorau'r wlad. Cwbl yn sparkling, dau. Oedd. Mae'r fuwch ifanc Nantybwla nath ennill pencampwriaeth ar Holsteins ddo yn drychyd a fel sy'n mynd i ganu'r gloch bore yma. Mae dad fan hyn wedyn ar jersey. Y tad y mab yn erbyn ei gilydd heddi, un efo'r jersey a llall efo'r yr Holstein. Ydy, mae gyda ti Ayrshire, dda. Ydy gystal â ddo y jersey? Dwi'm yn siŵr, ydy Ayrshire, Phil Stuart Williams a Phil yn drychyd ar i rannu nhw lan. Dwi'm yn siŵr ydy hwnna'n drychyd yn hollol gytbwys yn y cwarter i nôl na bore yma. Na, ti'n iawn, nath o'n i'n feddwl ynddo. Bach o wendid yn y cwarter nôl, ochr wyth na. Ond ti'n bod, swn i, dwi'n gwybod, mae buwch shot o'r dda iawn lan o Cross Hands fan hyn, o'r y deg. Credu os rhywbeth dau bon, drych chi'n well heddi na oedd i ddoe. Nawr te, na ti, ti'n hollol iawn. Ond i mi, Tom, ti'n gwybod, dwi wedi licio yr Holstein yma efo Nantybwla. Mae'n ennill pencampwreg yr heffrod llynedd. A chwarae teg Iwan, mae wedi troi hon allan yn 12 o'r gloch. Wel, mae'n feistir. Yn diwedd, bachan i mae'n crwt ifanc yw e. Do, nes i... Mae dad yma ar jersey wedyn. Na, wedyn, mae'n arddangos yn ifanc iawn, llwyddiannus dros ben, ennill dros Brydain fawr. Beirniad gyda'r gorau sy'n y wlad erbyn hyn. A ti'n bod, mae fe'n ddangoswr. Ennill neu colli, mae'n fwy hyfryd. Mae'n fwy hyfryd i wneud ag e. Fachgen hyfryd i weithio ag e, digwydd bod ar y funud dau fe yw cadeirydd Clwb Holstein De Cymru a fi yw'r llywydd. A mae'n jyst yn bleser i gael gweithio gydag e. O, fi'n siŵr. A a'r merched ifanc newydd sydd 'da ni yn y clwb hefyd. Ond cofio, mae fe'n lwcus, Tom, ddim bod fi'n gweud achos o ti wyt ti. Mae profiad ar llywydd hefyd. A mae hynny beth mawr, mae'n gweithio trwy'r gymdeithas i gyd yn dweud. Nawr te, le Brown Swiss fan hyn nawr, da o'n blaen ni. Fel ni'n gweud, wedi cael ei effeithio dwi'n credu rhyw gymaint gyda ddim gymaint yn nhw mas a falle fydden nhw wedi hoffi. Falle. Ond gyda bod parch iddyn nhw, maen nhw'n rhoi'r un ymdrech mewn a pawb arall. Den. Beth sy'n bwysig bod nhw ma, ynddo fe? Hollol, A bod nhw'n edrych yn oeli. Ti'n gwybod, ni wedi bod yn colli, ni wedi colli'r Guernsey. Ambell waith, ni wedi bod yn colli'r Byrgon pan bod y cyfyngiadau di cau wedi effeithio rai bobl ac yn y blaen. Mae Byrgon go lew fan hyn heddi mynd diolch. Mae dwi eitha licio'r fyw. Os, mae, wel i fi, mae'n drychyd yn mwy llawn o lath heddi nag oedd i ddo. A mae'n drychyd... Ond mae hon i mi yn... Wel, mae hon yn fuwch a hanner yr Holstein yma. Ac yn fuwch ifanc. Wel, mae'n symud yn rwydd, mae'n corio ei llath yn gryf. Ti'n drychyd ar y gwythien llath a ti'n drychyd ar y gwythiennau dros y gader i gyd. Y cryfder ti flan, y llawnder ti nôl, cydbwysedd ti nôl, corio ei llath yn uchel ac yn llydan. Mae chaderyn sownd tu ôl a tu blaen. Symud yn rhwydd. O, na. Dim mai. Popeth yn drychyd yn hollol naturiol. Dwi yn, i licio. Mae'n hapus, dwi'n credu bod am y gleren yn dechrau mynd o biti iddi, ond dwi'n credu bod hi'n... Dwi'n credu bod hi'n mynd i... Manol ni fan'na, ond... Mae eisiau rhywbeth rhyfedd i fynd o blaen hon heddi, dwi'n meddwl ni. Swn i'n meddwl. Wel, wedes ti, mae'r Ayrshire yma. A ti'n bod, mae'r Ayrshires yma, ti'n bod, nhw, unwaith yn nhw'n 12 o'r gloch, mae'n fuwch anodd iawn i chi ro. O, di, wel, teg i Stuart, mae'n dod mas yn drychydd yn dda. A ti'n bod, falle bod yr diffyg cysondeb y cydbwysedd yn y cwarteri nôl a'r Buwch Edward heddi mynd i... Dwi'n meddwl bod Buwch Edward yn hollol hapus. Mae'r clustau ddim fyny fel sy'n ti'n licio gweld nhw. Na, wel, mae'r gwres ma. Mae'r gwres ma, ydy. Dwi'n yn siŵr bore yma dau beth mae John yn neud fan hyn, nawr di fe'n, ti'n bod yn, sut mae fe'n mynd i tynnu nhw mewn. Fe'r enw-weitiad wan, wath oedd wedi mynd gynnu, o'n i'n dechrau cael gwaed oer, ond oedd e wedi gosod o'n oer. Wel, ti'n mynd i galw rhain fewn o gwbl yna, di galw y lleill fewn gyda. Mae hon. A ti'n bod, fel mae'n dod, na ti Iwan fan nawr. Mae wedi cael cnwc yn y cad hwyl i ddal i nhw. Chydig bach yn uwch. Pan mae'n cerdded mewn, mae fe'n gwybod le mae'n moyn dibennu. O, wel, bobl annwyl, fyddwn ni ddim yn hir nawr os gewn ni John yn llafaru, a fyddwn ni'n gweud wrth chi wedyn. Pwy di pencampwraig, y pencampwyr ym myd y gwartheg godro yma bore yma. Mae yna rai da yma. Dyn ni wedi deud yn o agos beth ni'n feddwl, ydy ni licio? Gei John Gribben gweithio ni nawr yn y funud. A mae'n hyfryd i weld er bod ei iechyd e wedi pylu dipyn ers i fi weld o, dweitha. Mae gyfraniad e wedi bod yn amhrisiadwy i'r bryd yr Holsteins ag i fyd gwartheg godro yn y cyfandir yma. Mae wedi beirniadu dros y cyfandir, dros y byd, a mae wedi dod i Lanelwedd. A dyn ni mor falch i fod e yma. Dewch chi nôl ato ni mewn chydig wan. Ac wedi blesio efo maint y fuwch ac yn sôn am ei chryfder hi. Mae'r jersey nawr efo Eddie Nantybwla, Gaerfyrddin. She's got a rail full of milk, and I apply the top, the dairyness of this cow. Mae'n sôn yn uchel amdanyn nhw, Tom, all the way. I think when we put others on cows, we put them on like this. She's got absolutely fantastic udder. And Dyma hi'r Holstein. Dwi'n yn siŵr oeddi on i llinell derfynol, neu mae fe'n trial falle twy'n efo spanner mewn i'r works y sŵr yno. I fi'n bersonol, mae'n anodd i fi neibo'r Holstein heddi. Ond dwi'n credu falle bydd yr Ayrshire yn ei dilyn. O, fydd yr hynny'n sicr. Mae buwch ydi llyfr bach heddi. Dwi ddim yn gweld i ar ei gorau heddi, dwi'n gystal â ddoe. Na, a mae'r gwres, mae'n siŵr. Hynach buwch. Dwi ddim mai gytuno ar beirniad, dwi'n mai fynegi yn fy farn, a fel a dwi wedi gweld nhw heddi. A ti'n bod, mae rhaid ti gyfadde, o seis y fuwch, a maint y gader mae'n chario ar ei lle drwy bore yma. Mae y bôn o fod chydig o straen yn dydi ar gwres. And everybody on the side of the ring to tell you the champion of the Royal Welsh Show. It could be the old boy with the jersey. It could be the young boy with the Holstein. Tad a mab. And it could be the fella who looks like he's got the world on his shoulders with the Ayrshire. Or we could even get to the bottom ones. But today, I have to go for this black and white cow in the middle. She's... Yeah, Holstein, a good boy. O, mae hon yn fuwch, dim worry. Mae'n siampl bendigedig o dau ifanc. Pencampwraig yr heffro llynedd, cofio. A gweld teulu o Gymru. Ti'n bod, rai ni gefnogi'r bobl yma. Mae da ni gystal bridwyr gwartheg bîff a llaeth yng Nghymru ag sydd yn unrhyw fan. Wedi tynnu nhw mewn â'i gilydd, ydy fe? A mae tad yn cael y cilwobr, y mab yn cael y bencampwriaeth. Yn ei adael nhw nawr jyst i dod i'w lle ac mi driwn ni gael gair. Wath os ddim o, ni'n mynd i gael y fraint yma bob amser. Llongyfarchiadau mawr i ti. Ah, brilliant. Uwch dda ti. Ie, ie. Pencampwriaeth yr heffro llynedd. Ie, oedd hi ma llynedd. Pencampwriaeth y buchod leni. Ah, gret. Llongyfarchiadau. Dwi'n falch. A dim yn aml, mae tad a mab yn erbyn ei gilydd yn y bencampwriaeth. A mae ei gair y dy dad wan yn dde. Eddie. Well done. Hwnna reit yna. Ie, oedd nhw. Ti'n iawn, ti'n mor gwl y brice. Don't run away, John, I want a word with you. Y llongyfarch, ti'n mynd aml mae tad a mab yn cael bencampwriaeth. Ond mae ma rhaid i weud, mae'n Holstein arbennig, arbennig, arbennig. Anyway, llongyfarchiadau. A wy'n siŵr bod Eiddwen wrth ei bodd bore yma.